ya dziko lomwe lino lomwe majaji akukhwefulana zigamulo chifukwa cha dyera. Yes, koma mawu omwe ndifuna kutulusa panopa ndionena kuti Amalawi povotera Profesa Arthur Peter Mutharika mwazina mwa izo chinthu chinali chinthu chachikulu. Amalawi amafuna aziwe chilungamo cha nkhanza zomwe amachitiridwa mdziko muno ndi ulamuliro wa Malawi Congress Party. Amafuna aziwe zimenezo. Amalawi amafuna aziwe zilizo andi chilungamo imenechi amene kuti achipeze kuti Amalawi akuyenera achipeze ku mabwalo a milandu amene lero atanganidwa ndi kumafuna kupulumusa zigawenga. Nkumana kuti zili ndi ufulu. Chikhalireni kuli anthu ena ndendere zathu za dziko linolo akhala kulimande zaka koma sanadzukepo. Jaji wina kumanena kuti anthu amene waso ali ndi chani kuti ali ndi ufulu kapena atuluke with immediately. Ayi, koma chimwendo banda, koma anthu ali musipi akangolowa kumanena kuti atuluke. Tinayambira kuona anyamata azikwanje kuti atuluke asamangidwenso. This is bullshit. Eno bwanji mukuzipanga contradict nokha. Chifukwa wina kubala komwe kwanena kunena kuti chigamulo azapereka pa 20. Wina mpamene akudzuka kunena kuti atuluke pompo. Akuluakulu, tiyeni mukamaphunzira ndi kuwatenga anzanu ngati kuti ni mbuli kapena sakuganiza. Muziwenso kuti pali anthu ena aje kuti m'mitu mwawo mumaganiza. Amatha kuona zinthu zonse zomwe zikutani kuti zikuchitikazi. Amalawi anavotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Zomwe ankafuna Amalawi mwazina mwa izo ndi zomwe zikuchitikazi. Tikunena panopa matoilet amba kuzaza m'mamizimu. Ndi chimanga chotsika mtengo chomwe ena aje agulugunyinda ena ake anachibisa mwadala. Lero aona chimanga Profesa Arthur Peter Mutharika amakonda anthu ake. Chimanga chatsika kumafika pano patuna pano mwina madera enanso chikufika 40,000 thumba limene. Zomwe sizimachitika mulamuliro wa Malawi Congress Party. Ndiye lero nkumaona munthu wina wake mzima wina waje waziyalu, mzimayi amene amangokana nyengana ndi anthu mu streetimu, mzimayi amene mutu mwaje umaoneka kuti olonga khale kwawo analephera. Jesse Kabwira nkumanena kuti ayi Amalawi panopa akufunanso ife titabwerera. Kubwerera kuti akufuna Malawi chipani cha Malawi Congress Party chitabwerera chifukwa chokuti aona kuti DPP sikukwanisa zinthu zomwe analonjeza ziti. Taona iweyo manyazi ulibe ukupita amene pajapo kumakanena kuti sugar panopa wafika 5,000. Iwe mulamuliro wanu sugar anafika 7,000, anafika 6,000 komanso anthu amakagona pa nzere. Kulawirira anthu 4 o'clock. Ena amapangidwa zipongwe nkhani yacho nena kuti akufuna akagule akaime pa nzere akagule sugar. Pantengo so achani kodi wa 7,000. Ulamuliro wa uja Yona uja anathawa yani kodi utumiki wa Mulungu uja. Yona uja anambudula Amalawi amene anamuponya pakati pa agent pa mazi pozindikira kunena kuti afuna amirise boti uja. Ndiye lero ngomabwera kunena kuti Yona uja so azabwera zalamule dziko la chilitiro. Sirimada bwananu nduma Jesse Kabwira. Olo mukamalankhula motumbo amene mukumalankhula pano kuti iyayo atatemangani anatu tikuziwa zinthu zomwe zikulimbisani mtima. Mwazina mwa izo ndi zomwe Amalawi akuziona ndi maso kuti ndalama ziyamuti aba munadya ndi majaji inu. Majaji munakakhuthulira ndalama amene kuja pozindikira kuti mukupanga milandu kuti ikamaza atuluka milandu aziza kutetezani ngati mene akutetezani pano. Koma Malawi zimene zosalola. 2030 yomwe mukuine naye kuti mubwera mboma akakuvuteni majaji anu omwewo. Chifani amene munadya nawo ndalama amene mumaono munathandizana nawo kuononga chani kuti kuononga dziko lino zikuonekera pano. Chifani amene munathandizana nawo kuti tiye tiwoleseni dziko lino milandu ikamazabwera muzizateteza.
ndi akuigwira ntchitoyo, koma Malawi imenezo salola. Fwati kudabwa anu malamulo amene akumakagwira kwa anthu achuma okhokhawo. Chikhaleni ndendemo muli anthu akutha zaka kuolera mmene momwe ali kulimande asanapeze chigamulo. Koma zanu zini zomwe akumathamangira ngumaperekapo kumakhala maso kwambiri. Wina kumafuna kumatchukira palipo uli pamene poti atuluke with immediately. Zauchisiru kwambiri. Amalawi anavotera chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mwachina mwa icho chomwe amkachifunisisa nchokuti aziwe chona chake cheni ngozi yomwe inachitika kuliko koti. Inachitika kuchikangawa ichi. Andi chilungamo nyoye chikanena kutani kuti anthu ajawo agwidwe amene ankalankhula zinthu zosiyana. Wina ndi ujayo ngakhale president mwe ankalankhula kunena kuti ndege inakafika kuliko koti inakafika kunzuzu. Pomwe kunzuzu ndege chasina kafike. Ananena afusidwe amene ujayo kuna kuti kodi ananena kuti ndege anakuuza kuti ndege inakafika kunzuzu ni ndani. Amene ima amene munena kuti atuluke pompo Richard Chimondo Banda amene agwidwe afusidwe kuti kodi chomwe china nchitisa kuti asakwere ndege jayo unamanena kuti ndege jayo uri yazaza. Pomwe ndege jayo imanyamula anthu mozanjani kodi imanyamula anthu 19. Ndi chani? Andi anamuuza ndani afufuzidwe. Uyuyu amene yamamfulia je inapezeka ndi inakapezeka kuti yaombera munthu mkamwa. Malemu Witika. Moses Kunkuyu ananena kuti black box ilipo akusunga. Agwidwe afufuze kuti black box ili kuti. Komanda uyu amene ankanena kuti ndege inagwera moje nikukhwitima. Pomwe ndege inagwera ndithu pafupi ni muzi. Afufuzidwe. Anthu amadalira mabola jenkhata ati okoti. Mabola jenkhata amenewo. Amene analesa kunena kuti kufufuza ndege jayo kuyimisidwe. Ndi ndani? Chifukwa kuti kwada ndi ndani amenewo. Oda imene inachokera kuti afufuzidwe anthu amenewa. Aviation office imene yaifufuzidwe kuti kodi akunena kuti anthu aja analibe ziphaso zoyendesera ndege ndi analola bwanji kuti ayendese ndege. Zitu ngati zimene zonse Amalawi amene kuti azitani kuti aziziwe. Aziziwa bwanji kuchilungamo chake kupyolera ku mabwalo athu payende chilungamo. Koma lero mabwalo ndi amene wawa basa afasa kumatani kumateteza. Alishoona kuti nkhani imene jayo machaji ayi amene wawa olo milandu izapita amene kuchako angakati pase chinthu cheni. Sangati pase chinthu cheni. Tifuna auze Mai Jessica Bwira abano akamakhala aziziwa kuti dziko lino likulamulidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. And Professor Arthur Peter Mutharika pamene akulamula dziko lino anthu akumva kukoma, anthu akusangalala kuposa ni mmene iwo ankalamulira uja nthawi yomwe ankalamulira yona uja. Amalawi pano akusangalala. Ndipo Amalawi pano pakumva kukoma. Chima anga akugula. Mwi madera ena chafika kale 40,000. Zomwe sizimachitika mu ulamuliro chifukwa akhakha ena anabisa chimangachi, akhakha ena amafuna kumatchukira kwa Malawi osauka kale amene aphinjika ndi misonkho yosiyana-siyanawa ndi kumaberaso ngakhale ndithu chakudya chimene kumakhala chinthu chotani kuti chodula kwambiri. Palibe dziko lomwe limadulisa ne chakudya ngati mmene zinkachitikira mu ulamuliro wa Malawi Congress Party. Zinthu zachilendo kwambiri. Ani zimene changu makakhala moyo zonyadira amene mulimi amapeza phindu chanchani pomwe chikhalire nicho mulimiyo akuluakulu mukuseva mtundu wa Malawi osamasewera ndi chakudya chomwe chimadalilidwa mdziko kuti ndi chakudya chawo chomwe amagwirisira ntchito tsiku ndi tsiku ndikumasewera nacho ndikumakayika mitengo ngati imeneyi. MCP sizafikaso ndipo pano pati kumanena kuti tikumalakalaka kuti ndipo boma litakhazikitsa maphunziro apaderadera lilembe mu history anathu aziphunzira m'masukulu mujamo za nkhanza zomwe imachita MCP ikakhala pa mpando kuti anthu aziziwa asazaziyiwale. Chifukwa izi zinachitika chifukwa chakuyiwala anthu amene anayiwala kuna kuti Malawi Congress Party ndi ya nkhanza chifukwa anapanga munthu mwa mistake ndiye zikhale m'mabuku zimene zichazo kuti anthu aziziwa kuti ikalowa pa mpando simawerenga za anthu imachitira anthu nkhanza.